Fideo dosbarth tychwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Hafaliadau fector ar gyfer mudiant cyflymiad cyson. Hafaliadau cyflymiad cyson ar gyfer mudiant mewn 2 neu 3 dimensiwn, a byddwn ni'n defnyddio fectorau. Tybiwn bod gronyn yn symud yn y plan XY gyda chyflymiad cyson A, sy'n 2 gydran, A1 ac A2. A1 yw'r cydran yn y cyfeiriad X ac A2 yw'r cydran yn y cyfeiriad Y. Os ydyn ni'n trafod 3 dimensiwn, bydd gyda ni cyfeiriad Z hefyd, ond yr un theori yw e. Gyda chyflymiad cychwynnol y gronyn yw I bedol I sy'n â 2 gydran yw 1 a yw 2. Os mai fi yw cyflymder ar gyfer T gallwn integri A I ddarganfod fi. Felly, fi yw integriad y cyflymiad. Mae 2 gydran dyn ni, felly ni'n integri'r 2 gydran. Mae A1 ac A2 yn integri I llosi gyda T. Gan bod ni'n integri gyda T. Plus mae 2 cysoni'n gwahanol cysonion integri gyda ni. Beth ydyn ni'n gwybod? Pan mae T yn 0, mae gyda ni alpha a beta ar ôl ar gyfer fi, a yr cyflymder cychwynnol yw U1 a U2. Felly mae alpha yn haflu U1 a beta yn haflu U2. Felly gallwn ni ysgrifennu fi wedyn fel A1 T plus U1 ac A2 T plus U2. A gallwn ni wahanu'r yna mewn i'r fector cychwynnol U1, U2 plus y fector ar gyfer y cyflymiad A1, A2 llosi T. Felly mae'r ddau yna'r un peth a ni'n gallu ysgrifennu hwnna wedyn ni fel fi yn haflu U plus A T. A mae hwnna'r un beth a un o'r hafaliadau cyflymiad cyson ar gyfer mudiad mewn 1 dimensiwn. Os mae R yw'r dadleoliad ar amser T o'r tardd, gallwn integri fi I ddarganfod R. Felly, R yw'r dadleoliad mewn 2 neu 3 dimensiwn. Felly, integri fi, felly T yw'r newiden, felly T yn mynd yn T sgwar dros 2. So, hanner A1 T sgwar. U, ni'n llosi gyda T. Wedi integri fe, cysonyn yw U1, a mae plus cysonyn integri gwahanol dyn ni wedyn gamma. A'r un peth am y cydran Y, felly hanner A2 T sgwar plus U2 T plus delta. A ni'n gwybod pan mae T yn 0, o'n ni'n amseru o'r tardd, felly mae T yn 0, mae gyda ni gamma a delta ar ôl ar gyfer R, a ni'n gwybod bod ni'n ôl ar y tardd, felly mae rheina yn 0. Felly gamma a delta yn 0, a R yn hafelu yr 2 fynegiad yna, gwahanol fynegiad ar gyfer yr cyfeiriad X a'r cyfeiriad Y. Ni'n gallu gwahanu'r yna mewn iddi elfennau, felly U1 a U2 yn gallu cael ei llosi dy T yn gyffredinol, a wedyn mae hanner a T sgwar gyda ni gyda A1 ac A2, felly ni'n llysgrifennu R fel UT, U oedd yr fector yna, llosi T plus hanner, a y fector yna llosi T disgwyrio. A mae hwnna nawr yr un beth a'ch hafaliad chi mewn 1 dimensiwn le oedd dyn ni S neu X ar gyfer y dadleoliad. Felly 2 fector, 2 hafaliad fector, pwysig iawn, ni'n gallu defnyddio mwyn dod o hyd I fynegiadau mewn 2 neu 3 dimensiwn. O hafaliad 1, gallwn ni cymryd U allan a mae gyda ni V minus A T. Gosod hwnna, newid hwnna mewn I 2, hafaliad 2, a tacluso, felly V T minus A T disgwyrio plus hanner A T disgwyrio yn rhoi minus hanner A T disgwyrio. Felly
hafaliad arall gyda ni, yr yn haflu VT minus hanner a ty disgwyrio. A os ydw ni 2 a 3, gyda gilydd ni'n cael 2 r yn haflu UT plus VT, a mae'r hanner a ty disgwyrio yn canslo, felly ni'n gallu rhannu hwnna dy 2, a mae r yn haflu U plus V dros 2 lluosi T. Felly mae 4 hafaliad dyn ni yma. Mae'r 4 hafaliad fector yma'n debyg iawn i 4 o'r 5 hafaliad ar gyfer cyflymiad cyson mewn un dimensiwn. Mae'r 5 hafaliad hefyd a hafaliad fector cyfatebol, ond mae angen gwybodaeth ehangach arnom na lefel sydd gyda ni yn y maes llafur ar gyfer uned 4. Felly, enghraifft cynta yn defnyddio'r hafaliadau yma. Mae gronyn yn symud gyda chyflymiad cyson yn y plan XY. Ei gyflymder cychwynnol yw minus 4i. A 2 eiliad yn ddiweddarach, ei gyflymder yw 2i plus 10j. Darganfyddwch gyflymiad y gronyn a'i ddadleoliad pan mae ty yn hawlu 4. Felly, dyna beth ni'n gwybod. Ni'n gwybod bod y cyflymder cychwynnol yn minus 4 ar gyfer y chelyn x a 0 ar gyfer y chelyn y. Ar gyfer y cyflymder terfynol, mae da ni 2 ar gyfer y chelyn x a 10 ar gyfer y chelyn y. Yr a ni angen darganfod, y ty yn mynd i fod yn 2 eiliad ar gyfer y darn cyntaf yma, a dyn ni ddim angen yr r ar y fudned. Felly, pa hafaliad ni'n mynd i ddefnyddio? V yn haflu U plus A ty. Felly, gosod gwybodaeth mewn, mae V yw'r cyflymder ar y diwedd, yn haflu U, sef y cyflymder ar y dechrau, plus A ty yn 2 eiliad. A yw beth ni angen dod o hyd iddo, felly ni'n gallu mynd ar y fector. Yma draw, mae dyn ni 6 a 10, rhannu hwnna gyda 2, a ni'n cael bod A y fector 3, 5. A yn gysonyn, mae A mynd i fod un peth ar gyfer y mudiant i gyd. Dadleoliad pan mae T yn haflu 4. Felly, i ddod o hyd i'r dadleoliad, mae rhaid ni angen r nawr. V, achos neger un V sydd gyda ni, felly ni ddim angen hwnna. Pa hafaliad ni'n mynd i ddefnyddio? Felly, r yn haflu UT plus hanner a ty disgwyrio. Felly, gosod gwybodaeth mewn. A mae ty yn 4 nawr. Felly, mae dyn ni minus 16, 0, hanner 4 disgwyrio yn 8 lluosi 3 a 8 lluosi 5. A dyr yna ni'n cael 8, 4, 10. Felly, y dadleoliad yw hwnna 8 ar draws 4, 10 ar gyfer y chelyn y. Enghraifft 2. Mae gan gronyn mas 2 kg, gyflymder cychwynnol 1.2, 3.6 metr yr eiliad, ac y mae'n dechrau ar y pwynt 8.4. Gweithredir 2 rym ar y gronyn. Dyna nhw. Darganfyddwch gyflymiad y gronyn. Felly cyflymiad y gronyn, ni'n dod o hyd i hwnna wrth ddefnyddio ail dedd Newton. Felly F yw grym cydeffaith, a'r grym cydeffaith yw'r 2 rym sydd gyda ni, sef wedyn 8 a minus 2, a dio nhw lan. A mae hwnna yn hafelu MA, y grym cydeffaith yn hafelu MA. Felly 8 minus 2 yn hafelu 2A. Rhannu dy 2, yn ni'n cael bod A yn 4 a minus 1. Rhan B, cyflymder y gronyn wedi 6 eiliad o fudiant. Felly, defnyddio'r hafaliad V yn haflu U plus A ty.
Felly fi yn haflu u oedd 1.236 plus a, ni wedi darganfod, 4 minus 1, lluosi 6 eiliad, a ni'n cael yr ateb 25.2 yn y cyfeiriad x a minus 2.4 yn y cyfeiriad y. Ar gyfer c, safle'r gronyn wedi 6 eiliad o fudian. Felly boed y dadleoliad fod yn r, y fector r. Felly r, ni'n mynd i ddefnyddio'r hafaliad yn haflu ut plus a hanner a t sgwar. Felly, ni angen 6, t yn 6, u, lluosi 6 plus hanner, lluosi a, lluosi t di sgwario, a ni'n cael 79.2 yn yr uchelin x a 3.6 yn yr uchelin y. Y dadleoliad yw hwn o'r amser cychwynnol, ond oedd ni'n dechrau ar y pwynt 8.4, felly adio yr cyfesurynau diwetha yna i 8.4 a ni'n cael y safle terfynol ar gyfer y gronyn wedi 6 eiliad yn mynd i fod yn 87.2 a 7.6. Ni angen nawr rhan dy, y safle a'r amser pan mae'r gronyn yn mynd trwy'r uchelin x. Felly, tybiwn bod y gronyn yn croesi'r uchelin x ar y pwynt p, 0 ar amser t, penodol. R yw dadleoliad rhwng 8.4 a P0, 8.4 o le o'n i'n dechrau, cofiwch. Felly, ni'n mynd i fod a P minus 8 nawr a minus 4. Ni angen mynd o'r pwynt yna i'r pwynt yna, felly dyna'n dadleoliad ni. Felly, defnyddio'r fformwla yma, gan bod y gwybodaeth gyda ni, ni'n mynd i gael r yw'r dadleoliad, P minus 8 a minus 4, yn haflu u, sef yr 1.2 a 3.6, lluosi t, plus hanner a 4.4 a minus 1 ar gyfer a, lluosi t di sgwario. Na mae 2 beth ni angen yma, mae'r p ni ddim yn gwybod, a mae'r t sgwar. T fi'n meddwl, felly. Cymeryd y darn le dim ond t sydd gyda ni, felly yr uchelin y, mae minus 4 da ni, yn haflu 3.6 t, minus hanner minus 1, felly minus 0.5 lluosi t di sgwario. Casglu termau a dod nhw mewn i hafaliad quadratig i gyd un ochr. O'ch cyfrifiannell, cymeryd yr gwerth positif a ni'n cael 8.178 eiliad ar gyfer t. Nôl i'r hafaliad yr cydran ar gyfer uchelin x, a ni'n cael p minus 8 yn haflu 1.2 t plus hanner 4 yn 2 t di sgwario. Gyda t yn haflu 8.178, gosod y gwerth yna mewn am y p yn dod yn 151.6. O'n i'n gwybod bod e'n croesi'r uchelin x, felly oedd dim angen zerodd gyda ni ar gyfer uchelin y am y dadleoliad. Felly, ni'n croesi, yr gronyn yn croesi'r uchelin x wedi 8.18 eiliad ar y pwynt 151.6,0. Gwaith i chi yn orten ymarfer. Mae electron sy'n mynd mewn i faes trydanol yn profi cyflymiad o a sin 30 gradd ac a cos 30 gradd yn y ddau gydran, uchelin x ac yr uchelin y, lle mae a yn haflu 2 lluosi 10 i'r pŵer 15 metr yr eiliad sgwar. Mae hwnna'n gwerth mawr iawn, felly bydd angen chi ddefnyddio'r x bwtwn ar eich cyfrifiannell. Ac mae ganddo gyflymder cychwynnol o u0, lle mae u yn haflu 5
lluosi 10 i'r pwer 6 metr yr eiliad. Darganfyddwch biannedd a chyfeiriad mudiant yr electron wedi amser 2 lluosi 10 i'r pwer -9 eiliad. A beth yw'r dadleoliad ar yr amser yma? Felly, gwaith i chi wneud, defnyddio y fectorau, ond mae rhifau yn fawr iawn neu'n fach iawn. Felly, gwaith i chi wneud yw hwnna. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar hafaliadau fector gyda chyflymiad Cyson.